Tu ne peux le savoir que si tu as grandi dans la pauvreté. Parfois, quand je sens l'odeur du riz avec un œuf frit, j'ai de nouveau 7 ans. Ma mère disait qu'avec un peu d'huile, un oignon et beaucoup d'amour, on pouvait nourrir une armée. Je ne comprenais rien au budget, mais je savais que les jours avec du riz étaient des bons jours. J'ai vite appris à ne pas demander, à rester silencieuse quand je voyais d'autres enfants avec de nouveaux sacs ou des chaussures de marque. Je savais que si je posais la question, ma mère baisserait simplement les yeux et dirait peut-être le mois prochain. Ce mois-là n'arrivait jamais. Je me souviens que chaque pot vide trouvait une seconde vie. La boîte de beurre devenait un récipient. Le pot de glace servait à garder des haricots. Rien n'était jeté, rien n'était gaspillé. Et les vêtements portaient en toujours une histoire. Ils venaient de ma cousine, à qui ils n'allaient plus, ou de la voisine au grand cœur. La pauvreté m'a appris à être ingénieuse, à inventer des jeux avec des pierres, à recoudre des chaussettes trouées et à faire des miracles avec les quelques pièces du porte-monnaie. Mais elle m'a aussi appris à craindre la sonnette, de peur que ce soit le propriétaire, et à reconnaître le silence lourd quand le gaz manquait et qu'on ne pouvait pas payer. Aujourd'hui, quand je vois ma fille manger sans regarder son assiette ou laisser la moitié d'un sandwich, je souris avec tendresse et un peu de tristesse, car elle ne sait pas ce que c'est que de compter chaque pièce, ni de manger lentement pour que cela semble plus. Et même si cela me réjouit, je sens aussi qu'il existe une force qui ne se forge que lorsque l'on sait ce que c'est de ne pas avoir